Ευλόγησον Δέσποτα, Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. αμήν. Κανόνα πίστεως και εικόνα πραότητος, εγκρατείας διδάσκαλον, ανέδειξεσαι την πίμνη σου, υπ' των πραγμάτων αλήθεια. Δια τούτο εκτίσω την ταπεινώσιτα υψηλά, την πτωχία τα πλούσια. Πάτερ Ιεράρχα Νικόλαε, πρέσβευε Χριστό το Θεό, σωθήνε τας ψυχάς ημών. A rule of faith are you, and an icon of gentleness, and a teacher of self-control. And to your flock this was evident by the truth of your life and deeds. You were humble, and therefore you acquired exalted gifts, treasure in heaven for being poor. O Father and Hierarch Saint Nicholas, intercede with Christ our God, and entreat him to save our souls. Τι πελάχο στρατηγότα νικητήρια, ως λυτρωθήσα των δεινών ευχαριστήρια. Αναγράφος η πόλη σου Θεοτόκε, άλλος εφούσα το κράτος απροσμάχητον, εκπαντίον με κινδύνων ελευθέρωσον, ειν αγκάζωσι κι ερενήθη έτσι κι έτσι κλείνοντας τα γόνατα του Κυρίου δεηθώμε. Δέσποτα Κύριε Θεός ημών, ο το εν υποστάτω και ανάρχο σου λόγο και το ζωοποιό και ομοτήμο σου πνεύματι, εκ μη όντων εις το είναι παραγαγών τα πάντα, ο θαλάσσης θέμενος όριον ψάμων, και σταθμή σας όρητε και τας νάπας ζυγό, ως πιθαμή μετρήσας ουρανών και δρακή συνέχων την γην. Ο μέτρα και κανόνας και όρους αρμονίαστε και τάξεις τι ορωμένη και αισθητή κτήση ταύτη δούς και καιρών αλλαγάς και τροπάς ηλίου, κράσεσι στοιχείων νεύματι σου ταύτην συνέχων αρήτως και προς το απαθέστε και άλιπον διακυβερνών. Αυτός Πανάγαθε Βασιλεύ, τι εμφύτω και συνήθι σου φιλανθρωπία και αγαθότητη πάλιν χρυσάμενος προς ημάς, επίσκεψε τα των σών χειρών έργα και μη αποστήσεις αφημών τα ελέη σου και τους εκτιρμούς σου, μη δε διασκεδάσεις την διαθήκην σου. Ο κατοικώνα δημιουργήσας ιδίαν απορρίτως ημάς, ο των μονογενής σου ιών λύτρων υπερημών δούς, και πνεύματος απορρίτω κοινωνία τας οικίας θεότητος μεταδούς. Άφες το των αμαρτιών δεόμεθα πλήθος,
το υπερέχοντι πλήθη των νικτυρμών σου. Ο το σταυρό του σου Υιού και το αίματι την αμαρτίαν απαλείψας του γένους ημών, επανάγαγε σου την κτήσιν προς την φυσικήν αρμονίαν και τάξιν, εις το παραφύσιν ελεηνός εκτραπήσαν, δια την παραφύσιν αταξίαν και ακοσμίαν της αθέσμου και φαύλης πολιτείας ημών. Δείξον ημίν την συνήθη του μεγάλου του γαλήνην πελάγους και τον επικείμενον κλείδωνα και την ταραχήν του αέρος διακόψας, έντιλε της ανέμης κέριον και κατάλληλον πνοήν δούνε. Επιτίμησον το κλείδωνι της θαλάσσης και τες παραφύσιν των ανέμων κινήσεσι. Στήτο πνεύμα καταιγίδος και προς γαλήνην τα της ζάλης μετατεθήτω, ή να τασά έργα και θαυμάσια πάλιν είδωσιν οι καταβαίνοντες εις θάλασσαν εν πλοίης, ποιούντες εργασίαν εν είδαση πολλής. Παρασκεύασον αυτήν φιλάνθρωπε δέσποτα της ιανικάστο φιλανθρωπία παύσταστε του κλείδωνος. Ο τον μονογενή σου Υιόν και Κύριον ημών Ιησούν Χριστόν, ευδοκίαση και συνεργία του Αγίου σου Πνεύματος καταξιώσας γενέστε άνθρωπον και συμπλεύσε τις Αγίης αυτού μαθητές και Αποστόλης και επιτιμήσε τη λέλαπη των ανέμων και της θαλάσσης γαληνιάν τα κύματα και λεύσας. Αυτός και νυν πάντα ενάντιον άνεμων κοίμησον και τα κύματα πράινων και τον κλείδωνα κατάπαυσον και διέγειρον τους επιτιδίους και ευθέτους καιρούς και ανέμους, κυβερνήτης και βοηθός πανταχού γινόμενος της δούλης σου, οδηγών αυτούς εις λιμένα σωτηρίας. Ηγάρτωσον μόνον ειδότες όνομα και μη γινώσκοντες πλην σου Θεόν έτερον προς την συνβοήθειαν διαπαντός αποβλέπουσιν, ευχές και πρεσβείες της περευλογημένης Θεοτόκου, των Θεοειδών αγγέλων και πάντων των Αγίων, ευδοκία και αγαθότητη του μονογενούς σου Υιού, μεθού ευλογητώσει, συν το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Let us pray to the Lord. Have mercy. Master, Lord our God, you with your unoriginated Logos and through your life-giving and equally honored Spirit brought all things out of nothing into being, who set the sand as the boundary of the sea and balanced the mountains and valleys, who measured the heavens by a span and holds the earth in your palm, who has given to this visible and perceivable creation order, harmony, and the change of times and seasons, governing it with your word in a way beyond understanding, who leads all creation towards tranquility and harmony. You, O all-good King, according to your inherent goodness and abiding love for humankind, once again look upon the works of your hands, and do not turn away your mercy and compassion from us. Do not disregard your covenant, you who mysteriously created us in your own image. You who gave your only begotten Son as a ransom for us and granted us, through the ineffable communion of the Spirit, to be partakers of your divine nature. Forgive, we pray, the multitude of our sins through the great abundance of your mercy. You who through the cross and blood of your Son wiped away the sin of humanity, restore your creation to its natural harmony and order, for it has been tragically led astray due to the disorder and chaos caused by our disobedient and evil conduct. Show us once again usual calm of the great sea, and command the impending storm, Hurricane Milton, and the disturbance of the air to cease. Command the winds to blow in a prompt and fitting manner. Rebuke the storm of the sea and the unnatural movements of the winds. Let the storm cease and replace it with calmness, so that those who go about into the sea in ships, doing work in the waters, may once again see your marvelous works and great wonders. You, whose only begotten Son, and our Lord Jesus Christ, deigned to become man, in your goodness and synergy of your Spirit,
sailed with his holy disciples and apostles, and who rebuked the storm of the winds, commanding the waves of the sea to be still. Now you, the same Lord, calm every contrary wind, pacify the waves, and stop the tempest. Bring forth favorable and suitable weather and winds, becoming the guide and helper to your servants everywhere, leading them to the harbor of salvation. For those who your name alone and acknowledge no God other than you, continually look to your help. Through the prayers and intercessions of the most holy blessed Lady Theotokos, the God-gazing angels, and all the saints, by the goodwill and the kindness of your only begotten Son, with whom you are blessed, together with your holy, good, and life-creating Spirit, now and forever, and unto the ages of ages. Amen. Νικόλε μάκα πόλεσονιν, προστάτης και φύλαξ, και κλάβης παντόδαπης, ημάζεϊσε πάντα σε γη και θαλάσσι, τους ένθερμους χωνούντας και μεγαλύνοντας. You are the consistently good repute of the Holy Fathers, and the Trinity's pure abode. You defend the faithful, you comfort the afflicted, and therefore we salute you, O Father Nicholas. Εν όσης έρχομεν ιατρών, κινδύνης ρίστης, κι δαιμόναρεν ορφανής, εν φαίνηση πλούτων, εν θαλάσσι σωτήρα, και χαρμόνιν εν θρύψης ο Νικόλαε. We are proud to call you our patron saint, for you rescue captives, and ye save travelers at sea. You support the poor, you defend widows and orphans, and also feed the hungry, O blessed Nicholas. Glory to your God, glory to you. May Christ, our true God, through the intercessions of his all pure and all immaculate Holy Mother, the power of the precious and life-giving cross, the protection of the honorable bodiless powers of heaven, the supplication of the honorable, glorious prophet and forerunner John the Baptist, of the holy, glorious, and praiseworthy apostles, of the holy, glorious, and triumphant martyrs, of our righteous and God-bearing fathers, of the holy and righteous ancestors of God, Joachim and Anna, of our Father among the saints, Nicholas, Bishop of Myra and Nicaea, the wonder-worker and protector of seafarers, and of all the saints. Have mercy on us and save us, for he is good and merciful God who loves humankind. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Διευχών του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. That